Incwadi ka-Amosi, isahluko 1, iyafundeka. Amazwi ka-Amosi ebengowakubo abalusi baseTekowa, awawabonayo ngokusingisele kwaSirayeli ngemihla ka-Uziya ukumkani wakwaYuda, ngemihla kaYerobhowamu unyana kaYowashi, ukumkani wakwaSirayeli, iminyaka 2 phambi konyikimbo. Wathi, "UYehova uyabharhula eZiyoni, ukhuphe ilizwi lakhe eYerusalem. Amarhiwa abalusi enze isijwili, incopho yeKharimeli yome. Utsho uYehova ukuthi, ngenxa yezikrexo ezithathu zeDamasko, ngenxa yezine, andiyi kuyibuyisa mva le nto, ngenxa yokuba bambhulayo uGiliyadi ngezibhulo zesinyithi. Ndiya kuphosa umlilo endlwini kaHazayeli utshise iingcandi ezinde zikaBheni-Hadadi. Ndiwaphula umvalo weDamasko, ndinqumle ummi wasesihlanjeni se-Aveni nophethe intonga yobukumkani eBhethe-Edeni. Bathinjwe abantu bakwa-Aram baye eKire," utsho uYehova. "Utsho uYehova ukuthi, ngenxa yezikrexo ezithathu zeGaza, ngenxa yezine, andiyi kuyibuyisa mva le nto, ngenxa yokuthimba kwabo abathinjwa ngokuzeleyo ukuze babanikele ku-Edomi. Ndiya kuthumela umlilo eludongeni leGaza utshise iingcandi zayo ezinde. Ndonqumla omiyo e-Ashdodi nophethe intonga yobukumkani e-Ashkeloni. Ndosibuyisela isandla sam phezu kwe-Ekroni, tshabalale amasalela amaFilisti," utsho uYehova. "Utsho uYehova ukuthi, ngenxa yezikrexo ezithathu zeTire, ngenxa yezine, andiyi kuyibuyisa mva le nto, ngenxa yokubanikela kwabo abathinjwa baphelele e-Edomi, abawukhumbula umnqophiso wobuzalwane. Ndiya kuthumela umlilo eludongeni lweTire utshise iingcandi zayo ezinde, utsho uYehova ukuthi, ngenxa yezikrexo ezithathu zakwa-Edomi, ngenxa yezine, andiyi kuyibuyisa mva le nto, ngenxa yokumsukelisa kwakhe umzalwane wakhe ngekrele, ayilahlise imfesane yakhe. Umsindo wakhe uhlala uqwenga, emana egcina ukuphuphuma komsindo wakhe. Ndiya kuthumela umlilo kwaThemani utshise iingcandi ezinde zaseBhotsera," utsho uYehova ukuthi, ngenxa yezikrexo ezithathu zoonyana baka-Amoni, ngenxa yezine, andiyi kubuyisa mva le nto, ngenxa yokuqangqulula kwabo abamithiyo baseGiliyadi ukuze bandise umda wabo. Ndiya kubasa umlilo eludongeni lweRabha utshise iingcandi zayo ezinde. Kuhlatywa umkhosi ngemini yokulwa, kukho umoya ovuthuzayo ngemini yesaqhwithi. Uya kuthinjwa emke ukumkani wabo, yena nabathethi bakhe kunye naye, utsho uYehova.